Assalamualaikum udah semua. Bertemu lagi dengan saya dan suami saya. Halo. Kali ini kita akan bahas tentang pengalaman pribadi kami, di mana anak itu batuk 2 bulan, hampir 2 bulan ya, satu bulan lebih lah, hampir 2 bulan itu karena alergi ternyata. Kita membahas di sini alergi apa aja sih ya? Iya, betul. Nah, waktu itu tuh batuk pertama, seminggu pertama itu awalnya batuknya tuh pagi aja gitu loh Bun, ya sesudah bangun pagi itu batuk, itu nggak ada suara dahak, itu nggak ada seminggu pertama. Terus makin kesini kok ada suara dahaknya, terus akhirnya kita periksakan ke dokter, terus akhirnya diobatin lah ke vaskes pertama ya itu ya. Iya, Terus akhirnya diobatin, minum obat sekitar seminggu, tetap aja masih grog-grog. Akhirnya sampai hampir sebulan, kan dari awal itu kan udah batuk sekitar 2 minggu. Akhirnya saya periksakan, terus saat itu dari periksa sampai sebulan itu masih batuknya grog-grog aja ya. Itu sore pun juga batuk. Dari situ sebenarnya kita udah beli obat sendiri dan juga periksa ke dokter juga ya, tapi tetap aja akhirnya dapat rujukan lah itu ke dokter anak, spesialis anak. Nah, dari dokter spesialis anak itu disuruh nyari penyebabnya. Betul. Penyebabnya apa gitu ya. Dulu ya banyak sih, katanya dokter kan banyak, mungkin atau dari gordennya, makanannya, atau makan banyak, makan ciki-ciki itu mitosnya gitu. Iya, betul. Terus apalagi ya, minuman. Tempat wadah dia minuman juga. Iya, betul. Apa botolnya itu kurang dibersihkan atau bagaimana. Nah, itu kita udah nyari alergen, penyebab alergi itu lama ya. Lama banget tuh. Ternyata itu alergi AC, para bunda-bunda sekalian. AC-nya itu ternyata kita lupa mencuci AC selama 3 bulan lebih. Enggak, dulu tuh kita cuci AC itu 4 bulan sekali. Iya, 4 bulan sekali. 4 bulan sekali. Ternyata anak kita itu batuk karena AC itu. Jadi kita sekarang kalau misalkan cuci AC 2 bulan aja sekali. udah 2 bulan sekali harus kita cuci. Iya, betul. Kita nggak mau lagi kayak resiko itu. Betul. Soalnya batuk sebulan lebih itu ya lumayan loh. Ini berat badannya nggak naik-naik maksudnya Bun. Jadi sangat menguras ya. Padahal kita lagi mengupayakan berat badannya, tapi ternyata malah alergi itu gara-gara AC-nya nggak dibersihkan gitu. Jadi sekarang kita membersihkan AC itu 2 bulan sekali. Sebenarnya 4 bulan sekali AC kita belum kotor banget sih. Nggak kotor banget ya. Maksudnya ya biasa aja. Tapi nggak tahu ketika itu kita coba 2 bulan sekali telat ya. Kita cobalah lagi anaknya. Kita cobalah 2 bulan sekali gitu. Alhamdulillah itu hilang. Iya. Kalau misalkan telat dikit aja batuk lagi. Telat dikit aja batuk tuh. Bisa 2 bulan, 2 minggu aja udah batuk lagi tuh. Batuk lagi. Harus kita bersihin. Iya. Karena kalau anak batuk itu, anak saya alhamdulillah kalau makanan insya Allah nggak ada alergi ya Bun. Tapi batuk itu cuma 2 dari AC, debu. AC ya, AC kan karena debu ya yang ada di dalam AC itu. Karena AC, yang kedua karena ketularan. Udah kayak gitu aja sih. Iya, betul. Batuknya tuh ya. Ya. Debunya juga, nggak tahu, debunya nggak terlalu tebal juga ya. Tapi itu bersihkan mengaruh banget ternyata ya. Cuma 2 bulan tuh. 2 bulan harus membersihkan. Bagi bunda-bunda yang mungkin lagi mencari alergi yang kenapa sih anak saya kok batuk terus, kalau misalkan dokternya menyarankan coba Bu dicari alerginya apa, mungkin ya bisa dari gorden yang ada di kamar, mungkin karena debu yang nempel di tembok, di kasur, terus di selimut. Ya, di selimut. Mungkin ada lemari yang ada di kamar dan di atas lemari pun ada debunya, kayak gitu juga bisa Bun. Jadi kayak anaknya tuh harus bersih ya, harus bersih, benar-benar bersih.
memang anak tuh keadaannya beda-beda. Iya, betul. Ada yang bisa terkena debu, ada yang tidak. Mungkin dari itu ya. Itu kita udah tuh barang-barang kita udah kita singkirin tuh. Iya. Tinggal pokoknya lemari udah kita pindahin semua barangnya di kamar tuh steril ya. Maksudnya nggak ada baju, nggak ada lemari, cuma kasur, selimut, bantal lah gitu sama korden. Itu kok tetap aja kita nyari tempat gitu. Apa? Tapi kita nggak kepikiran sama AC. Tapi suatu kita coba aja lah. Biasanya itu kita 4 bulan sekali. Coba aja lah kita 2 bulan sekali. Setelah pertama kali itu 2 bulan sekali langsung hilang. Malam alhamdulillah malam nggak batuk, pagi juga nggak batuk, alhamdulillah itu. Setelah itu kita jadwalin, alhamdulillahnya 2 bulan sekali kita cuci. Iya, sekarang alhamdulillah kita rutin ya. Iya. Bagi yang belum bersih AC, iya betul. Pembersihan AC itu juga sangat penting ya buat kesehatan. Walaupun anak nggak batuk, walaupun nggak ini, tapi cobalah dibersihkan. Emang di per daerah tuh beda ya. Per daerah tuh ada debu, anginnya juga berbeda-beda. Suhu kotanya juga beda-beda. Mungkin suhu di rumah ibu atau di kota ibu lebih dingin, itu bisa dimulai dari AC, kipas angin juga lah ya. Kipas angin. Betul. Atau dari AC. Saya itu kalau nggak ada ya cari yang lain. Beda-beda. Ini cuma di kami aja ya. Pengalaman kami. Soalnya kan AC itu kan menyaring udara yang di atas. Berarti udara di atas itu kotor gitu itu. Karena kotor lah itu jadinya batuk. Itu kena udara, kena AC-nya aja ya. Tenggorok itu gatel banget ya. Itu pernah saya kayak gitu, gatel banget tuh. Udah lama gak dicuci, aduh itu. Sampai obat batuk apa aja tuh kayak nggak mempan gitu. Iya, itu nggak mempan. Mau habis kok seminggu kok nggak ngaruh apa-apa gitu. Dan kita kena juga. Oh gitu. Iya, kita juga kena waktu itu. Setelah anak anak kita dapat 2 minggu batuk, terus akhirnya kita juga kena gitu. Kita udah beli obat apa aja banyak. Sama aja. Enggak, ini ternyata waktu setelah dibersihkan langsung ini semua sehat semua. Dia penjadwalan. Jadi kalau ibu-ibu punya AC ya sering-sering dibersihkan. Itu harganya tidak mahal kok. Setiap kota juga beda-beda harganya. Tapi kesehatan itu sangat penting ya. Kayak contoh batuk aja itu dapat mengganggu semua planning kita ke depan gitu. Itu kayak dapat mengurangi ekonomi pengeluaran kita ya. Soalnya ketika pengobatan itu perlu energi, uang, pikiran, barang semuanya itu masuk gitu di situ. AC mungkin bisa dicoba dulu. Iya, sekian dari kami tips alergi batuk yang pernah kita alami ya. Berdasarkan pengalaman kita. Iya betul. Ternyata penyebabnya dari AC yang belum dibersihkan selama 4 bulan. Untuk ibu-ibu yang lain barangkali ada pengalaman pribadi tentang alergi anak, dapat komen di bawah ya. Barangkali ada yang perlu ibu-ibu di luar sana yang perlu referensi biar bisa lihat saling berbagi, saling gimana sih solusinya itu. Iya betul. Terima kasih.